lxir fell-awen, ay lmumnin imaziɣen. Ḥessiset i ṛebɛa n ssaɛa i kra n lexbar i wid deg-wen ilan di lxelwa. Acḥal yid-wen izedɣen taddart ibnan f ucruf? Tudrin n temdinin n Leqbayel ttubnan akkenni ɛla xaṭer lweqt mi ṭṭuqten iɛdawen-nsen zik. Wid izedɣen akkenni yusawen ttilin di laman, ur ttawḍen ara ɣur-sen iɛdawen-nsen s ssehla. Yak akka. Akkenni ula d wid ilan di tmurt n Tterk zik. Kunwi ḥessisen i nnuba-agi ccher iɛeddan, ad tecfum nmeyyez seg wawal Ṛebbi kra n tibratin i d-yekteb Ṛṛasul Yeḥya i lmumnin n Sidna Ɛisa lweqt-nni. Lḥala-nsen tettemcabi ɣer lḥala imaseḥḥiyen izedɣen deg tmura inselmen ass-agi. Ihi, tibratin-agi sɛant lmeɛna fell-awen, kunwi ilan d lmumnin n Sidna Ɛisa, dinna deg tmurt n Lezzayer. Iḍ-agi, ad awen-ɣreɣ tabrat i d-yekteb Yeḥya i yiwet temdint deg tmurt n Tterk isem-is Sardis. Tamdint-nni tebna f ucruf. Ad tecfum, ulama Yeḥya yekteb tibratin-nni, d Lmasiḥ i t-isḥersen s Ṛṛuḥ Lqudus, ad inehhu lmumnin-nni akken i aɣ-d-inehhu ula d nekkni iḍ-agi. Iqqar-aɣ-d: "Ata wayen i d-iqqar win yesɛan sebɛa lerwaḥ Ṛebbi d sebɛa itran deg ufus-is. Ẓriɣ qqaren medden teddreḍ, lameɛna ufiɣ temmuteḍ. Err ddehn-ik, sseǧhed ayen iqqimen, ayen iqerben ɣer lmut, alaxaṭer ur ufiɣ ara seg lecɣel-ik ayen ikemlen zdat Ṛebbi. Mmekti-d ihi amek i k-d-iwweḍ, yeɛni amek tesliḍ. Jmeɛ ayen tqebleḍ sɣur Ṛebbi, tub. Ma ur tettarraḍ ara ddehn-ik, ad n-aseɣ am amuker, ur teẓẓreḍ ara lweqt ad n-aseɣ ɣur-k. Lakin tesɛiḍ gar wid-ik deg Sardis medden ur nessames ara llebsa-nsen. Ad ddun yid-i s llebsa tamellalt, alaxaṭer uklalen. Win ara iɣelben ad yels akkenni llebsa tamellalt. Ur meḥḥuɣ ara isem-is si tektabt tudert. Ad qirreɣ s yisem-is zdat Baba, diɣen zdat lmalayek-is. Win yesɛan imezzuɣen isell i wayen iqqar Ṛṛuḥ d tejmuɛa." Iyyaw ad nmeyyez imeslayen-agi tura, iwakken ara nefhem lmeɛna-nsen fell-aɣ ass-agi. Tamdint-nni n Sardis tettwassen mačči kan imi tebna yusawen f ucruf, tettwassen diɣen ɣef lsenɛa imezdaɣen-is ittxiḍin iceṭṭiḍen s lkettan ireqmen. Ataya ihi Lmasiḥ yenna-yasen s lmital i lmumnin-ines deg temdint-nni: "Win ara iɣelben ad iddu yid-i s llebsa tamellalt." Ishel i bunadem ad ixdem am medden i s-d-izzin. Deg temdint-nni, medden akk ttlusun llebsa ireqmen. Lameɛna Sidna Ɛisa isiwel-asen i lmumnin-ines imiren am tura, ur ttemcabin ara ɣer wid i sen-d-izzin. S lmital, ad ddun di ṣṣfawa, ad lsen llebsa tamellalt, ur ttamsen ara iman-nsen s ddnub wid i sen-d-izzin. Ur ihedder ara dagi ɣef llebsa, lameɛna ɣef tikli-nsen. Mi yella deg ddunit, Sidna Ɛisa yesɛa 12 n ṛṛusul i ddan yid-s. Ḥessisen i leḥfaḍa i ten-isseḥfeḍ, qeblen lweɛdat-is i sen-ifka. Netta, iddmen deg ufus-is sebɛa itran, ismektay-asen i lmumnin-ines belli llan zik akken nella tura d tafat i d-yessers deg ddunit-agi n ṭṭlam. Isiwel-ikem, ay ultma, ad tecɛecɛeḍ tafatin deg ṭṭlam i kem-d-izzin. Iqqar-am-d, ay gma, ddu yid-i s llebsa tamellalt. Ur ttames ara iman-ik s llebsala ay tebɛen leḥbab-ik. Iqqar-aɣ-d akk: "Aql-i ttaṭṭafeɣ-ken deg ufus-iw. Kunwi llan am sebɛa itran-nni yecɛecɛen fell-i dinna deg tmurt n Lezzayer. Ɣur-i sebɛa lerwaḥ Ṛebbi, ssneɣ ayen irkul i ken-yerzan. Ɣur-i lexbar ɣef lḥala deg-s tzedɣem, lameɛna cfut, ddut yid-i s llebsa tamellalt, ur ttamset ara iman-nwen." Ass-nni mi d-tuɣaleḍ d amasiḥi, a gma, tetɛeǧbeḍ ɣef tteḥqiq n tudert n dayem i k-d-iweɛɛed umsellek-ik Lmasiḥ. Tḥefḍeḍ immut iwakken ara tidireḍ. Teɣriḍ akken ṛṛusul-is imezwura i ddan yid-s ḥefḍen ad ddun di ṣṣfawa am lemɛellem-nsen. Alaxaṭer wid iteddun s Lmasiḥ, ama zik, ama tura, s llebsa yumsen, s tikli yumsen, sneḥcamen-t. Imasiḥiyen-agi izedɣen tamdint n Sardis zik, ttun cwiya tikli-nsen tamezwarut mi qeblen Lmasiḥ d ameslak-nsen, bdan ad d-uɣalen ɣer wid i sen-d-izzin s leɛwayed itebɛen, s lxedɛa d lefsad i xeddmen. S lmital, ssamsen llebsa-nsen. Daymi i sen-yenna Ssid-nsen: "Ssneɣ lecɣel-nwen, ẓriɣ, qqaren medden teddrem deg-i, lameɛna temmutem." Aytmaten d yessetma, wid ilan d imasiḥiyen izedɣen tmura inselmen, ama d wid izedɣen deg tmura nniḍen anida ur ɛebbden ara Ṛebbi merra, issefk-aɣ ad nesken i wid i aɣ-d-izzin lxilaf i d-iwwi Lmasiḥ ɣer ulawen-nneɣ. Issefk-aɣ ad neddu di ṣṣfawa. Ur ttemcabit ara ɣer lqurn-agi, lameɛna ttubeddlet s ujedded n leɛqel-nwen. Kunwi t-issnen, ɛawdet yid-i ttedkir-nni yeqqaren: "A Sidna Ɛisa, bɣiɣ ad ṣeffuɣ merra." Rret-tt d taẓallit seg wulawen-nwen. A Sidna Ɛisa, bɣiɣ ad ṣeffuɣ merra. Bɣiɣ nezzeh ad tzedɣeḍ deg wul-iw tura. Ssufeɣ aɛdaw-inu d ddnub irkul. Sired ul-iw, am adfel ad imlul. A Sidna Ɛisa, deg-i ur ttaǧǧ ddnub, s idammen-ik kkes i dayem leɛyub. Akken ad kemmleɣ, sebleɣ irkul. Sired ul-iw, am adfel ad imlul. A Sidna Ɛisa, ssutreɣ-ak ad d-taseḍ, ɣef ixemmimen-iw ad tḥekmeḍ. D kečč i yi-ifdan, telliḍ d Ssid irkul. Sired ul-iw, am adfel ad imlul. Sired ul-iw dɣa ad imlul. Sired-iyi merra, ad ṣfuɣ irkul. Ini-asen Lmasiḥ i tajmaɛt n ilmumnin izedɣen deg temdint n Sardis, akken i aɣ-d-iqqar i mkul yiwen deg-neɣ: "Qqaren teddreḍ deg-i, lameɛna temmuteḍ." Acḥal i yeshel ad nettusemmi d imasiḥiyen, lameɛna ad nili amzun nemmut. Ɛni akka telliḍ a gma? Acḥal tferḥeḍ ass amezwaru mi tqebleḍ Lmasiḥ d ameslak-ik, ul-ik yeččur. Lameɛna tura, amzun temmuteḍ. Kulci yuɣal d amsas fell-ak deg lǧiha n laman-ik. Sidna Ɛisa yeqqar-ak-d, akken i s-nenna zik i wat tejmaɛt n Sardis: "Kker, cfu, tub." Ulac aṭas n lxilaf gar win iṭṭsen d win immuten. Ma d tidet tesɛiḍ tudert-nni tajdiṭ i d-ittak Lmasiḥ i win iqeblen leslak-is, uki-d, cfu ɣef ass-nni mi tqebleḍ Lmasiḥ, tub. Sels iman-ik tikkelt nniḍen s llebsa tamellalt. Ddu di ṣṣfawa d Ssid-ik s tazmert-is. Cfut, temdint i d-izgan f ucruf ur tezmir ara ad tettwaffer. Ad tecɛaceɛ tafat-nwen zdat imdanen, iwakken ara ẓren lecɣel-nwen lɛali, d tikli-nwen iṣfan. Ad ḥemden Ssid-nwen Lmasiḥ, d Ṛebbi i aɣ-t-id-iceggɛen seg igenwen. Imken ila yiwen ittḥessisen iqqaren iman-is d amasiḥi, teqqareḍ umneɣ deg wul-iw, lameɛna axir ad susmeɣ, ad idireɣ di lehna. Ataya wayen i d-iqqar Ssid-ik s imeslayen i d-yekteb i lmumnin zik. Ma ur tettarraḍ ara ddehn-ik, ad n-aseɣ am umuker, ur tẓerreḍ ara anwa lweqt deg ara n-aseɣ ɣur-k. S lmital, ma yerra-d s lexbar bab uxxam lweqt mi ara d-yas imkraḍ, ad iɛeẓẓer, ur yettanef ara i uxxam-is ad yettwafetek. Kunwi diɣen heggit iman-nwen, imi ad d-yas Lmasiḥ di lweqt-nni ur tebnim ara, am amuker-nni, ur tẓerreḍ ara anwa d lweqt deg ara d-yas ɣur-k. Amek ara k-yaf a gma lukan ad d-yas iḍ-agi Lmasiḥ? Ad k-yaf am lmegget-nni? Ad k-yaf s llebsa iwemsen? Neɣ theggiḍ iman-ik ad tqebleḍ Ssid-ik s lefraḥ mla leḥya? Imezdaɣen n temdint ibnan f ucruf ur ttaggaden ara imukren i d-ittasen deg yiḍ, alaxaṭer zedɣen iwsawen. win yettalin deg udrar n Sidi Ṛebbi s lmital n tẓallit, win yeqqimen deg umkan-is iqedsen s lmital win iqqaren awal-is, yesɛa ifassen ineqqan d wul iṣfan, yesɛa tazmert i wakken ur d-ittarra ara tarwiḥt-is ɣer lekdeb, ur ittgalla ara s leɣlaḍ. Bunadem-agi yezmer ad yini: "Sidi amɛawen-iw, ur ttagadeɣ acemma. Acu ara yexdem bunadem?" Kunwi yellan d lmumnin n Sidna Ɛisa dinna deg tmurt, ɛni tesɛam laman iǧehden am agi? Ssid issen-iken, issen wid-is irkul. Ɣef wayagi, yelzem-as i kul win i d-ineṭqen s yisem n Ssid ad ibeɛɛed iman-is ɣef lbaṭel, ad iddu di ṣṣfawa amzun iteddu di llebsa tamellalt. Ma tebɣiḍ ad tiliḍ lɣaleb a gma, a weltma, ad tedduḍ s Ssid-nwen di ṣṣfawa dagi deg ddunit, tzemrem ad tqeblem tlata lweɛdat i d-ifka Lmasiḥ i lmumnin ilan di tejmaɛt n lmumnin deg temdint n Sardis zik. Ini-asen win iɣelben dagi deg ddunit, ad ddun yid-i di llebsa tamellalt sya ɣer zdat, alaxaṭer uklalen. Ɣer tura, deg leɛmer i neẓra Lmasiḥ, yiwen wass ad t-nẓer, ad neddu yid-s, ad aɣ-ikrem zdat iɛdawen-nneɣ i aɣ-iḥeqren tura. Ini-asen diɣen, akken i aɣ-d-iqqar ma nella d lɣalbiyin, ur meḥḥuɣ ara ismawen-nwen si tektabt tudert. Isem kul amasiḥi i t-itebɛen s wul, ittwakteb di tektabt tudert izimer Ṛebbi, lameɛna ma telliḍ d amasiḥi s uqemmuc kan, isem-ik mazal-it di tektabt-nni. Meyyez ul-ik a gma, kemmini a weltma, uqbel ara ifat lḥal fell-ak, fell-am. Inna-yasen diɣen Lmasiḥ, kul win ara iqiren yis-i zdat imdanen, ad qireɣ s yisem-is zdat Baba ilan deg igenwen. Lameɛna win ara inekren zdat imdanen, ula d nekk ad t-nekreɣ zdat Ṛebbi ass-nni. Sidna Lmasiḥ dima ixeddem ayen i d-iqqar, ayen i aɣ-d-yewɛed. Lukan ad d-yas Lmasiḥ iḍ-agi, ncallah ur d-iqqar ara, ur k-ssineɣ ara, ruḥ fell-i ay axeddam lbaṭel, alaxaṭer ulama tettusemmiḍ d lmumen, ur tettedduḍ ara yid-i di ṣṣfawa. Neɣ imken ad k-yini akkenni alaxaṭer tnekreḍ zdat imdanen. Acu ara s-tiniḍ tura i Ssid Lmasiḥ ifkan iman-is ad k-ifdu? Ini-as ttubeḍ, tebɣiḍ ad tiliḍ d lɣaleb? Ɛawdet deg-i imeslayen n ttdekkir ara awen-ɣreɣ tura, rret-tt d taẓallit seg wulawen-nwen. Tudert-iw, a Sidi Ṛebbi, ha-tt deg ufus-ik, ṣeffu-tt merra. Ɣer tin umsellek ad tettcabi. Lliɣ inek, tura, tura. Sliɣ i ṣṣut i k-d-innan, d nekk a ɛemmi, ur ttagad ara. Tikli yid-k d tikli ṣaḥḥan. Lliɣ inek, tura, tura. Tella yiwet tektabt s tefransist isem-is Le film de votre vie. Tella diɣen s taɛrabt diɣen. Tella yiwet twerqet s taqbaylit isem-is Lɛafu. Ad nceggeɛ tektabt twerqet-agi i mkul win ara ɣ-iketben ddurt-agi. Ihi, ma yella ccek deg wulawen ɣef ddeɛwa i nmeyyez iḍ-agi, ketbet i Ccix, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco, sutret tektabt-nni ittusemman Le film de votre vie, la akk d twerqet s yisem-is Lɛafu. Ketbet i Ccix, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset seld azekka lḥedd i nnuba nniḍen s teqbaylit, nnuba Lexbar n Lxir. Tinna am nnuba n yiḍ-agi ttilint i snat ɣef lweqt-agi mkul ddurt, ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ad wen-ibarek Ṛebbi ay atmaten d yessetma irkul yettdeɛɛun s yisem n Lmasiḥ dinna deg tmurt. Ad ken-yefk tazmert ddurt-agi, ad teddum di ṣṣfawa s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus ilan deg-wen. Beslama.